Tol luku khagan no haino hai jeng mamfli ma phung phika mamfli rok ungkha belai kheno khairang ma singsa gri nukungni luku rok mo haike mongno jongjal kasawi tongmani o koktuma rok ungkha koktuma tla siwra adi bolong bising klaijak tui singram edisi village borsora kamingni takho gobindo debroma bo sale sapung nogo phungo mai khopsa saithang angke wa bol eba bufang bai bo solai no samung tangai wa phalai bol phalai heke sai tongjamani peba hotat bo saraswati ni salni sikang bo sago bothrai thaija thuisungmani bisingtei bini sak belai khana hamya tabuk dera chuba ngi tongkha haini bagana botini koikha bini buma tai bini hik koikha luku subaso luku khagana thani khoksa khungni khibi tongmani no khibi akari khoksa khungni mankha hekeba bini sajlani sakno hamni manana hne borok saikana rekha haini bagana tahute bosong khapang tahute bosong belai kheno kha khamani kok mohai jorao luku suba thai belai kheno nangmani kok no nango nangi bo tongo sinti prasaroni kapal biriman kapal bigera moi hakim ma tongjo phiaba bongni kat ration card bongni ontodoi belai kheno ontodoi ingkha bo bigera ni card gorib nukungni borokni card abo haibono luku suba so ni bisingti borok tabu mankha hangkeba bini sajlani sak hamri manana eba bini bihik bo naikuli manana hnen tini borok saima khana nukjana musai phana borok tini lukuni buskango borok nokhang phunugi marika belai kheno kha khamani kok kwbangma jorao tipra saroni mo hai thayo bising eba bitor ungi tangmani no kebo nugya piaba phonogui tongnai tv channel rogo bongni bisingtui no lukurok tabuk sisai phaio nugui phaio haini bagui no borokni o jaga bo norok je subana musungtui khoksa khongni hiyawi norok suba khangke takhuk gobidoni sak hambai thangana hne kha khlaio chung ya mu khangke mu ko de 옛날에 파는 먹으라고 하면 되겠어. 무대 하이로 롱란 저래 방긴 녹야고. 야 뭐 khangke mu ko de 옛날에 파는 먹으라고 하면 되겠어. em nhà cô đồng rất là gì à cô đi cô gia không có xong là gì ba bo anh mà nó thân thì thân rồi nó bột sống mà phải xẻ con ở đi đi cả nó ôi ha ông cứ ê ông phát thì thông với ta qua cho tôi nung ra không ta khu đi 버럭 땀 나서 기가 길이 작라달라 시작 땀 나라 시나 똥바 푸는 맛이 나 con đây là sẽ bảo đi nó 다 병돼 nini mutamo nini parangke bosara nini sere khoro busutong kaisa nini busaita mongkha bosara thai bosara maya angkasa bufurun siming nini busai mo haike sore hamyang kha bufurun siming sore hamyang nini busai balok nang tabu lukorong thani tamo suba susan sebasar nini busai na hamna bagai nang tabu lukorong thani suba susano tai nang noni parani je nangnai songnai je eba thangkrung thangtongnai rok borong thani rok member chairman hai rok no norok sasaga suba churo ke sanango ba mo hai engdam rok sasaga saya phaija na jaiga ke boda phaikya phai nai thuya hingke norok tabu lukurong ni thani mane suba chunango nini busani sakhamna bagai nok tang hoisa nok rekha ka tang ration card tong nong ne tong sung ta tong lai sang mang cái cầm khởi ra đi gần nong ration card tamo tong sung thong nong ration card doi on to ration card nong job card tong tongo nini busa ke tam hoisa jama nagi kam khai sao ta bosta kalai tong hang ka waro bolok tam sao cho các mấy Ê, bố hơi ra cô thải cho nó. các mấy cô một thằng mà nè hingka kai tabuk norok edije hapangni thani ba government sarkar thani norok tabuk sahaଯ୍য rok nayo an bethana hamdina ba boy nini busani hamna bagai
Sana hamdan bagi ko Hambay. bagi kita. Nini bo saini mong tamo? Gobindo. Gobindo tamo. Deborah. Do. Yung nini sadala bo bai ka. Ang sadala bui bai chana kari babu pangtan mani. Bomuti obostan phacha. Buti ru bong phacha. Cái chân lót sáng thằng cầm một tiêu bớt sáng cho đi thằng cầm nam bộ cũng một trăm mani à anh bây giờ bảo trong khi này cũng một khi này bên kia một cái ta cũng một cái hình cái gì đó nó cũng một Bo furin siming nini sadala sura hayan ka. Basta balok ka. bos baru bin terus bin dong kena beli naik kating bin thang beli Mana hotat tada ba hayan. Tamo rugrok saidi mana rugrok. saya maya Buti rukung puila sakang. bos saya saja tu jong po ang apro nga ko bukuri na yang tere nyaro si abo bo hanya ni changman ga yang ke bos ter se bari wi khobori jaga yang phaiman ta ga ta ku tam kuri ang nong thani lu koron thani ang ti cha ngong na jaw ta Sajo na yuta. sajo na yuta Coba suman kagak ba nini sak ni sadala ni sak hamri mana no. api na jaw ta Ke norong ni ration card ole tongona. tonggo Tamo card BPL denggo di auto dari jakta onto dai. Kure no khungni boro. Kai je nong ni ration card ko job card ro khale. job ka kai maya kuta tonggo am kam khai tong ko bai lomber bai Nomor kam khai tongo. Noro mo haing tomoni 10-12 din kai tomoni luku suba suro mama ke kese. maya ko kaca ko suri ka hospital ko telang ka. telang ka Tamur ngi sa. an hi sanan tang tu ya dati hin po an kai to thang maya ba Gerang pusa kirim bagi noro hospital dari telang mali ata. ni Nga tabu lu kurang thani coba ka ba noro hospital ro dokter ro thangi nai ko ne bini sakna hamran ta. abonon